K'ulub' li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Relik chi yaal ninye eere: laj k'anjel moko nim ta xwankil chiru laj eechal re, chi moko li taql nim xwankil chiru li xtaqlank chaq re. Wi nekenaw a'in, us xaq eere wi teeb'aanu chi jo'kan. Ink'a' nin'aatinak cherix chejunilex, laa'in ninnaw chi us ani li kinsik'eb' chaq ru. Ab'anan tento taatz'aqloq ru li Santil Hu: Li nawa'ok re linwa xtaqsi li roq ruq' sa' inb'een. Ak ninye eere anaqwan naq toj maji' nak'ulmank, re naq jo'q'e taak'ulmanq teepaab' naq laa'inin. Relik chi yaal ninye eere: ani nak'uluk re li nintaqla laa'in, laa'in nikinxk'ul, ut li nak'uluk we, a' li kitaqlank chaq we naxk'ul. Raatin li Qaawa'. Qak'anjel sa' Sant Iglees, jwal chaab'il choq' qe laa'o, re xk'eeb'al qach'ool chi us, chixtawb'al xb'ehil li Dios. At Qaawa', b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in koso chik noko'ab'o xb'aanunkil qataqlankil. Junxil chaq eb' laj tzolom ke'xkuy chaq li rahilal naq yookeb' xpuktesinkil li k'a'ru xaye reheb'. At Qaawa', b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in koso chik noko'ab'o xb'aanunkil qataqlankil. At Qaawa' choo'aatenq'a re xq'axb'al ru ch'a'ajkilal, xb'aan naq jwal rahob'tesink li yooko xk'eeb'al reetal. At Qaawa', b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in koso chik noko'ab'o xb'aanunkil qataqlankil. Sa' qayanq tento taak'e li raab'al li chaab'ilal, re tooruuq xtenq'ankileb' li wankeb' sa' ch'a'ajkilal. At Qaawa', b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in koso chik noko'ab'o xb'aanunkil qataqlankil. Ut laa'o tqak'e qach'ool re toowanq sa' chaab'ilal, sa' xyanqeb' li qakomon wanq rahok ut wanq kuyuk. At Qaawa', b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in koso chik noko'ab'o